15 tarik April 2025 Ingreji. Bocche Biju, amar hujir nuo bojoro dinot. Dena Forest Monastery-t Bhogoban Buddhore sroddha chitte Buddhore pujo guribar sobhaggo oyede amar, o. Debabo ijot di, manuj do aro ektal ebar elak. Ei call gotton de, ejana no olo, ejana no olo. Hodokko call mui receive guri no parong, ei hi hobak hobor pang. Juguleyong hobak, siyong ranyong hobak, deba halabo ecche, ei no parong hobakke. Miss call-un dekkonge ekko dibe noi, call back-o no gorong. Ja hok, tumi ei paccho, ei pacche ami, ba tumi ei paccho, ei punyo phol jagi utti, ecche ei pobitro dinot Buddhore sroddha chitte ami pujo gorilong. Ecche ei pobitro dinot badi guri ekkan hoda hobar dap bemottun ekka agedi bo holungi. 119 nombor Dhammapada gathabot Buddho hi hotte? Jedokkon porjonto bile pabigune pabor pholan jokke no puribo, phol di no duribo, pap gotte bile huji feel goronde, "Ahoi, mor hi oide, mor ekko saji purayo no udilo, mui paronge, hi oide mor?" Dokke guri honde bile. Pabi manye bile pap kam gotte huji onde, munissoro mon okusol gotte, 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 manyore gicche gicche seni hotte te monan gerenge dorede. Amonor bana bana manye huro sugor happe roktogani dele heye girgire. Aro ek dagi manuccho pok, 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 pok gurinei tara eman puju ukke habi paron. Sittun bej boyongkor aro pirithibit manuj agonde, hono duj ganye guri manuj hotta guri paron. Ini huttun oi oi, pabo ham gotte, gotte, gotte. Mui do taja era edokke guri bejonde, Bhogoban map gurok, baredi bejonde, siguno sei no parong, tange tange thonde sigun. Sokko biri biji, iye, poran sussur oide. Hoito mottun bej soft hearted manuj thebak aro ek dagi manuj. Rokto dele mujjo jande senne manuj agonde, prani hotta hoda ba. Norom monani. Aro ek dagi manuj puk puk habi paribak, ekkore adurole hokke hokke moj habonde. O, hono doyelu manye sei no paribak, Bhogoban Buddho guru habonde. Ek hube sine saide poran bola noi aro igun. O Buddho, hoto te je jontrona de pore, hoto je tarona gora pore igunore, hoto je hosto de pore. Se poredi de emba poran bola ekko more. Moj more, guru more. O, sobbo manye no paron si jette yamani. Sittun bej dangor aro manuj toj toj mari mari hotta guri parende. Ei pabo aman gotte gotte porana mor hi oide? Hoi, edokke gurinei hi mui paronge? Huji bile feel goronde, ekko manye mone hone oi ekjonore tosse lagar, edokke manuj agonde poranot. E tosse lagar mone hone oi hosto lagatte. Ragging goronde siguno se babotte. Ode duk par, poran soppodar lig liger, tara hedek hedek aji paronde siyeni sei sei enjoy goronde. Ei pabi manye ole pabor pholan jedokkon porjonto pelang bei no porelli, pabor phol baja no der, phol no der. Mone goronde, "Ah, hi anondo, mor hissu noi," isi gurinei. Jokke bile pabor pholan phol de dhoribo. Oma hoda samele no paron igunor, gaj dholle gajo jore, baj dholle bajo jore, sokke te hobal bacchobak, hanibek songsarot ese guribek pabor pholan jokke baja de dhoribo. Sokke te hobor pande, o pabor pholor bedona. Jokke oma hoda samelebe no paribak, ro nigilebar moto iye no obo. Shokti bol no tebogoi. Ah, pabor phol eto boyanok. Mui do ingille do social media-t manye goron, dega jai de amiyo use guri. Hoto kisu dega jai, manjor kormo, kormo pholor proti eto dor nei, eto ogyan. Bojong hamani gotte, gotte, gotte eto gereng oide, parongottun parong odok sini poronde. Gelle barot ekku manuj dekkonge. Gotte, gotte hi gotton? Gaan gaide sibe. Suro mereye mot khana bile Buddho hoi jeye, ta ganno. Hi henya henya guri gaan gai, mottan hele bile bari guri gom oi hoi jeye de bile Buddho edokke dokke guri hi hi sono mare de. Sibe ar social media post gore. Mui gadi gada ekka guri mobile-an hullonge, wifi bo on guri garai de abo gurung gurung gore no wifi bo off goccho. Ekka guri mobile-an hullonge gadi gada. Aro ekko delunge. Pali bhasha, Changma bhasha guri guri ekko mot goloj docche guri Buddhore bile pujo gorette. Aje social media post gocchon aro seni. O Buddho, tui Buddhore sroddha no oile no gori, dan no oile no gori, tui no palele no pale no parocche ai dokke gurinei. Bhogoban Buddhore ninei ittur guri guri parana, o Bhogoban, igun hi kormo phol pubekkoi, mui hobor no pang. Sip puronayo jage igunore dele hedokke ekkan monan oide. Hi mane imani bili, mod danani bili, imani rom danani, dokke guri hoide pali pali Changma Changma guri. Pani ami jei debade bile Buddhang pujemi, ekko goloj docche gurinei, o Buddho munichchore sittur paronde. Poran ek bogore. Munichchoro mon oggen jokke sumibo, kormo pholore no doran. Heyer bahaduri, heyegan jedokkon pojjonto gom thebo settoman side sojja no eje si. Jidinne pet pire gurinei guri osugone oi Bhogoban flat oi boi agoj, dogi dogi boi agoj. Te monot onitto chetonan jagede je tomaro jage, amaro jage, edokke gurinei. O, heyegan edokke dene. Dogi dogi, dogi dogi jokke agoj. Nije tanibar bol nei. Okto okto oi amonor oi tomar oi. Te mone hoide hi gorilung, hitte olo. Ei thik senne manuj onek somoyot susto sorire jokke thebo, heye jokke thebo, onek somoyot gari bari dol oye, man morjoda jindi jai sindi nomoste hodon, salami dedon. Ba heye bol age, edo sire mujuri hei paro. Onegor ohongkar, odhormo, oggen somede. Sei oggenot purinei puri je hono ekkan hon ar je hono ekkan goron. Ei Buddho yo hotte, ei parong, ei parong guri baji je parong mui noi mor edokke goronde. Jokke bile kormo phol loi de dhoribo. Kormo phole gunyo hai de, gelle barot soromonunore hongotte. Kormo phole gunyo hai. Tenga agon, poije agon, ghor bari agon, osibore bire barai, judge-ore bire barai, okillore bire barai, hoito tui onek hissu iyettun jari jei paroj ei moddho bhubonor moddhe. Tenga agon de tor, power agon de, power agede, shokti agede, dhono shokti, ei sei shokti, jono shokti agede, seni dege dagai. Ekdin jokke moribe kormo pholore gunyo di no pare, kormo pholore gunyo ai. He, ibe bile 25 koti malik, ibe bile 200 koti malik, ibe bile ejum guriye manuj. Siyen sene se decision no loi kormo phole. Bojong kormo gocchoj, bojong kormo bhug gora poribo, hono gujje di harbar nei. Onek manye gorib manyore torture goron, pidon, ei sei goron, mije mije guri maron, onokkan goron. Hudu jebe? Hode hotte, mui police-unore hoi dim bo. Hello gurinei do ole SP bore phone guri di, OC bore phone guri di. Holonare je ek dabi donge, edokke edokke donge, iye debo je thana debo ekka sei. Sidu jene je do ole, ama idu do ain kanun nei do. Onek somoyot oi no noi, noyo noi, hissu ekkan no sine. Jehetu majonye phone gocche de, bor manuccho phone gocche de. Jogar ugure jogar der aro jibe nahi ottacharito oye, jibe nahi duk peye, manjottun seja heye, tare onyai gocchon. Nei pebatte FIR gora jeye ba hono ekkan murubbi idu jeye. Jogar ugure jogar dinedi bul bedom manuj, gorib manuj dore puri puri el gelo. Bidiredittun monor bedonagan, jontronagan ja pelo. Se dhoronor manjore hajabaj pure para purona. Paronge sendoi, dhon agede sendoi, dolot agede sendoi, bidde agede sendoi. Moddho bhubonot parede seni bana. Morile oi no pare, kormo pholore guj di no paribe, phone call guri no paribe. O, ei case-an ekka sei de gurinei. Thik se anya manuj. Imani bile rom danani, imani bile mod danani. Aro hi dan, pani ami je de bade bile Buddhang pujemi, o Buddho. Dekkongot doreyong mui mor puranan hedokke hocche. Hene hene paron munichchore. Edokke parong sodori gotte gotte, gotte gotte manuj kormo phollore emon bisakto guri pelan. Ekko somoy ejede ai mengne guri agajo baj porede ai, berango ugure berang, berango ugure borang, duniya songsar tatte andar oi jai oi. Ijek kalleyo hono jone sundeng noi te ar oma hoda samele no paribo. Gaj dholle gajo jore, ter baj dholle bajo jore. Kormo phol no doran. Bimbisar rajare hobor pane ta pobo jelot borei mare felle de, hotta gocche de. Senor pijedi taro ekkan kukormo phol elode so Bimbisaror. Sengotte pabot paba buje, pabot paba buje de. Emon ekko pap oi ham gocchoj tui. Sei pappanor darai emon ekko kormo phol, sibeyo pabi manuj jormebak oide to sidu to sasti dibette. Ei pabi manuj idu pabi manuj jormai de. Edokke guri, edokke guri onek somoyot oide. Bimbisar raja Bhogoban Buddho amolot pottombar hiyong dan gocchede. Boyo pottom hiyongan dan gocchede. Buddhore hajar hajar hiyong dan gocchon, Buddho abirbab onei oi, dhormo procharotte, bhikkhu songho seba guribette, manjore meditation guri paribette. Se moddhe Gautam Buddho abirbab onar poredi sorbopottom hiyongan banei dede ole Bimbisar raja sibe. Eto dharmik, iyo jingani. Eto side sada. Buddhoi Buddho no ode lak peye de. Buddhore se kahiniyan aro ekka lamba. Ei sokke mane short guri hoi dim bi. Tattun phone oi lakke Bimbisarottun. Brahmonune dekkon de Bimbisar rajare ekkan buddhi dinei di hajar hajar tenga rajattun hei pebonge, suji pebonge. Rajare poramorso don de, hajar hajar moj, hajar hajar guru, hajar hajar sagol jodi dan guri paroj, Brahmonore jodi edok edok sorno koti tenga jodi tui dan guri paroj oi, puo pebe. Putro pebatte, puo basaba pebatte, bap ma odok somoyot pagol oi jandoi, agol pagol oi jande. Ami je iye soromonun tumi ekdin habar peleba oye, ba dayok dayikagun. Bap mai puo pebatte hoto sadhona goron, hoto kamona goron. Puo pebatte hoto mok nek lonar poredi kamona thaide posaba pedung. Onek somoyot debade ghor giritti gorana porediyo posaba no pan. Iyot do milebo peye morotbo purane mager, morotbo peye milebo purane mager. Jigune ekko boyo no pan. Ha, el gajot tole ole jebakke, omuk boiddobo nille ole ole jebakke, bhante idu ole jebakke, manas guribekkoi de ba enyo guribekkoi de. Hi kamona guribekke? O Bhogoban, mottun demand nei, mile lage, morot lage, mor hissu demand nei, bap mar mono. Bana ma dagile obode, ba dagile obode, mile ok, morot ok, mui ekko po pedung ba ji pedung, jibettun ekko jot nei. Hoto haner, hoto manuj gorer, hoto hi gorer, edokke jinis deba hoi tumi. Ei soromonuno tumiyo dayok do, soromono ede no bhante no tumi, ei habor pelebagoi. Ba hi dayok dayika bekkun, prottek manuj ibot posabayo jara peyo, tumiyo je honokko munucchoror pu, honokko munucchoror ji. Puo no peye bap mai hoto agol pagol. Mor bile milebo lage, morotto lage, hissu choice nei mor. Bana ekko ma dagi palle obode, se ma sobdobo sunile, mo sara dukkun pani oi jebogoi, mane il obo oi dar. Baba sobdobo sunibatte manuj pagol oi jande. Bimbisar raja sedokke oi jeyegoi de, putro no pai emba raja. Brahmonune hoidonde, "O, edok lokko, edok koti sorno mudra, sagol dali dibe 1 lakh, guru dali dibe 1 lakh, moj dali dibe 1 lakh, edokke edokke guri jodi joggo pujo gorocche oi, pebe tui ekko pu." Rajar nei hi agede bek rejjottun. Guru sagol ekkore dega docche de ai, moj dega docche de ai, joggo pujo dibatte. Siddhartho dekki sokke Buddho noi, bana sonyasi oyede. Oma, igun hi rajpot tige hajar hajar sagol, hajar hajar guru moj. A hudun ejor? Te reason-an hollak raja joggo pujo guribo, puo ekko pebatte. Te jeyede Bimbisar raja idu. A Maharaj, edok hajar, edok lokko niriho puran bola habi dinedi ekko puo pele, ye hon suge bhog guribe se puobo? Jiber pijedi hajar hajar niriho puran bolar, nistur puran bolar gottona hana haba jeye, sora dokke guri rokto nal boi jebogoi. Se poredi jodi ekko puoyo bacche oi, hi punyo obo tor, hi phol obo tor siyen, hi il obo tor, sibe pijedi jodi hajar lokko puran bola mori peyon de o. Borong se sagol gurugun mojjun iri de, hamakkai jodi puo pebar ole more dali de hoyede Siddhartho. 1 lokko sagolottun mui geni om manob penette. Borong aro se debedaboi more pele bej huji obo, more habi de. Amo hoi o mare, ibe henne manuj, kene na hoi pari loi hodagan. Rajar mujunge aro mo gottonabo habi de, ei niriho poran bolagun iri de. Te Bimbisar rajar gyan jagi utte, oi de nai. Ar lokko lokko guru sagol moj habi dida ekko puoyo pelung ai. Hodo poran bolar rokto nodi bej jebogoi. Te puobo hingiri suk bhog guribo? Na, na, no paribo. Te Siddharthore hotte, "Ei, tui hon sonyasi, tui huttun?" Gabu rajputro Siddhartho. "Mui tore dhormotto puo ijebe grohon gorilong. Ei raja rejjo bek tor, tui raja ut moi iyot." Bimbisar raja hotte, "Maharaj, to obarano grohon gori no parong mui aro." "Hiya?" "Mui soyong rajputro, oi Sakko bongsot Suddhodon raja puo Siddhartho mui. Ghor dor sarinei bek griho mokko pelenei pele, sonar singhason pele pele, mui soyong mukti pottan toangotte, nirbana pottan toangotte." Ekkore sroddha jagi udilo Bimbisar raja. Te hoyede, "O Probhu sonyasi, Honobar jodi tui dhyan sadhonat successful onei jodi bodhi gyan lab gorocche oi, Buddho oi parocche oi, mui tore advance pang guri tongor, ajjorin gurinei hotte. Sei dhormogan, sei gyanan jokke tui prapti guribe, muktir pottan jokke hobor pebegoi. Ei Bimbisar raja obaj gotte manuchchore hamakkai se dhormogan hoi dibegi. Mui tore pang gorilung, advance Buddho obar agedi pang gocche de, emba dharmik manuj. Sababot olode Bimbisar raja dharmik, mon norme manuj. Tobuyo po pebatte manuj eto agol pagol onne. Te Siddhartho je gelegoi, guru sugol sagolun eri dilak, hoi hajar lokko poran bola bajilekko ya. Ei 6 bojor song dhyan gorana poredi jagi utte de, "O dharmik raja Bimbisare more pang guri toye. Mui wada di ecchong ta sidu dhormogan sigem guri." Buddho ta idu dhormo desona ecche de Rajgiro sidu. Dhormo desona sunine suni srotaponno oye. Hottom hiyongan dan gocche de, hajar lokko koti sorno mudra horoj gurinei. Bimbisar raja Beluana, Benuban Bihar dan gocche de. Emba dharmik, sara jinghanigan Buddho seba guri jeyegoi se Bimbisar raja. Moranar pore hintu ta baba, ta puboi tare mare felle de, jelot tone don. Bhat no de, pani no de, hissu no de, je no more dhyan guri guri thai de, songkromon guri guri thai de. Ei dhyano sugot lamba guri baje de Bimbisar raja. Dhyan guri guri thai de, songkromon guri guri adon de ai indi jebak ebak. Walking meditation hoide sinore. Sriti guri guri, adibe sriti guri guri. Agedi 15-20 bojor agedi tolo hiyongot elo se ekkan songkromono ghor dokke mok bhante une tullonde se ghor. Dhyan goronde sini uju guri jebe, uju guri ebe goi. Sriti loi bhabona guri guri. Ei songkromon guri guri thai de Bimbisar raja. Oma dhyan guri pare de senotte na. Te hi oye? Jelot bani, mattige bani thede de no more edokke gurinei. Te rani olode daily ekbar se pai ode. Goda sorno jodaganit rani. Bhat, ghi, mokke, e dhoronor bhat, e dhoronor guri te pujje de jodagani bidire guri nidede than ekkore. Te jeredi se sandal piniyo jei no pai, jeredi hi gore, suloni poriskar guri doi dai, ghi bhat guline guli hobong bani jai de rani. Suloni pere pere haide pet pura jontronat Bimbisar raja. Se ghi suloni, magono suloni ek bo lagibo, sido puribo jokke boibo poribo aro. O Buddho eto jontrona. Jeredi hobor peye Maharani heyegan mane goda ghi makkon guline guli jaide. Lele haide se heyegani. Suloni pere pere hai attani lele heyegan Maharanire. Ui iye ghiganor vitamin-an pebatte dokke guri. Jeredi ta mareyo jebatte no de ar than ekkore sebar loi Ajatsotru mane raja udine udi Bimbisar raja pobo Ajatsotru. Ta mayo jei no pai ar jeredi. Jeredi hebar hissu bo nei ar. He songkromon guri guri bajede. Je toruno taja Maharaja hobor peye dhyan gore eni na bajede. Te hi hoye? Nabittore, "E nabitto, raja idu jebe, iye idu bile, baba idu jebe." Dhyan gorede. Hi guribe goi? Thengo padani sokke dinot do edokke blade solai de razor no elo, ei bade se jara jara dekko belek dagi ek babotte blade ai razor ai seni sannye loi. Ei sannye loi Bimbisaror tenga padani, mo baba tenga padani habi dibe goi, habi dibe goi, goda saji dibe de tenga padani, se kullo ei babotte suri dokke seni. Te moris guli dibe, moris guli dibe, agunot segi dibe goi aro tenga padani, hi songkromon gore. Debodottor bondhuttot pori ne pori seni bek gore de. Debodotto sara jinghaniyan Buddhor birodhi ei goronor bojong ham guri jeyede, hu poramorso didi manjore Buddhore ingse guribette. Ar Debodotto friendship-ot pocche de aro Ajatsotru hobor pone, ei bojong somajjole song bole, ecche ekka, helle ekka, pocche ekka guri hokke dangor pappan guri tangorossoi, jinghaniyan hei pelaj, bap mar sobo bani sej guri doj, ghor giritti ubot jabot guri doj, to jinghaniyan sej oi jai o hobor no peye. Senotte Bhogoban Buddho Mongol Sutrot begottun pottom hoyegana, "Asevanā bālānaṃ", o behub, ei dhoronor nodon halloi song no puridi, bap ma buro buri kormo phol bicchon no jande, sroddha no goronde enne manuj. Odharmik pabi manuccho loi song no puridi. Hiya? Se loge loge bojong manuccho friendship-ot pole gyanan oggen oi jai oide. Edokke guri bek jangare tuj bodi jai de ei dhoronor gotte. Ajatsotru friendship-ot purinei puri ta babore hotta gorette ekkunu Bimbisar raja. Te hi oye, order dede nabittore goda tenga padani hulloi se surigan doi aji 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 moris borei dido, agunot segi dido. Buji paronne hottoman jontrona obo, o Bhogoban. Te nabitto jeye gokorok guri doran hulle goi. Maharaja sokkun meli seye dhyan gotte gotte, o, Te babette jelot thakke thakke Bimbisara raja puo sabar poti je bap mar hottoman hojpana. Lamba lamba dari oye, lamba lamba sul oye, hono porishrom nei, pojjonto mare felebatte toyon tare, honna ar tare take care gorette. Dari lamba lamba, sul lamba lamba, bichitro oi jeyegoi Bimbisarar dok. Kokkorok gocche ringi saide, tare puron dari mure dede, sul mure dede, nabittun ai jette. Bimbisara raja babette, mo nabitto ejer. Hamakkai dari sul lamba oyene parang, mo pubottun more sip purette, hamakkai more darigeni suloni habibette di padi. Indi nabittoi joto ejer toto jor jor sogobani, joto hai gonal di Bimbisara raja mujungot toto sogobani. Ama boye de. A hitte ele ene salam guri pocchegi, mujjo jare de, monot dugi nabittoi. A Probhu hotte ikkunu do Juboraj olode Ajatsotru raja oi jeyegoi, sibeyo olode amar raja. Ekko somoy elo jokke tui raja ele amare podok guri paleyoj, meye doye gocchoj. Bekkani suge duge jeyoj, Bhogobano dokke tui ele amar. Hintu ikkunu Bimbisar raja order gocche de. To tenga padani bile habi didung, moris gulingunore agunot segi dena. O, more map guri, gurinei guri rajar ades do pala puribo ta. More map guri, guri salam guri hocche de. Iye bo. Sogani pore gisi puri de. Agajo baj polode ai mengne guri Bimbisar raja. Te do babette, pobo hamakkai bujje nabittore diba de, de mo sul darigeni habi dibatte obode si. Sei jagat hani hani ene map mageli diye de, "O mo babo dokke rajabo, dharmik rajabo, more map guri, o Juboraje Ajatsotru order dede to tengani anya anya guri habi dena." Ar tengani gojei dilo de ai Bimbisar raja, "Hi gotto ar to ades tui palon gor," gurinei guri, dharmik raja. Tenga padani saji saji samani fele dilogoi, moris bajei di dilo, o Buddho agunot segi di dilo. Debat duje oi jai, hijekkari ari mori jeyegoi ar. Mane iye gurinei ai. Hintu je srotaponno manuj tara norogot no porondoi, srotapotti margo phol jara lab goron. Ja sot bedona bhog gorilo, moranar pore te sugoti lab gocche Bimbisara. Tobuyo bedonagan hom ba. E se iyot Bimbisara raja hotte ai, kormo, kormo pholor eto bhoyanok bedona. Pap no guriba hono buli. Ek drop oleyo, ek pudo oleyo no guriba, o pappanore. Iben bile ek pudo sigon de, hissu noi gurinei guri, oye no guriba, olegon no guriba. Ei je ek pudo, ek pudo, ek pudo pani potte potte jiyani guri nahi ekko hum bori jai, oi bucket bori jai, filter boyo singiri bore de do. Ei okusol guriye munissoror, pap guriye munissoror ek pudo, ek pudo, ek pudo guri jonmai ekko somoye je pelang bei poregoi. Senotte pappan sigonane paronge mui ei se guri, ei dokke gurinei guri. Neglect olegon no guribi, bej baribogoi kormo phol, kormo pholor eto durgudi. Mori jeyegoi ar Bimbisar raja. Hintu te norogot no jai. Hitte hobor bone? Srotapotti margo phol lab gocche de. Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot, Nirbanor serbo ostor. Orohot ole bego ojolbo. Trishna pulli hoi gocche de. Srotapotti margo phol jodi lab gurile sigun norogot no jan. Eman posu pokki no ondoi tara. Peredo hule no jorman. Osuroni oi tara, ei dhoronor dukko bhog no goron tara. Ei se jonomot ja kormo phollo bhog guri pelo, bedonabo bhog guri pelo, mori gelo oi Bimbisar raja. Senor pijedi ekkan kormo phol elode, hu kormo elode Bimbisar rajar. Hobor pone? Onek kolpo agedi Bimbisar raja aro ekko parodorshi shoktisali raja elo. Onek somoyot khomota pele munissore gyan puri pelandoi de. Ekko manuj gorib guri age, onek manuj debade gorib guri guri thakke thakke abada guri majon oye. Dhon dolot ala jala oye tar. Oh, bodadigan baribo se, podanigan baribo se, lebol lebol manjore duk dena mogoramigan bare se. Mogo ugure mok lobak ar hara hobak, ei se goron manjore doli nejandoi. Nei dhoniye dhon peyede onek somoyot brain-an thik no thai. Power-or nesa munissoror emon guri dhoregoi. Ei enne guri MDC borbat jan, BJP borbat jan, leader borbat jan, bor bor officer borbat jan. Tenga jala Aladin jokke pocchegoi, amone hello golle jokke doccho manuj dareye guri thebak, power do sini, khomotayo, rajnitik manujo. Mone goronde, "O, muiyo bir, muiyo bir, muiyo bir." Edokke ekkan ohongkar some, te bhante soromon bodnam gora dhoribek, une goba dhoribek, edokke guri. Bap ma hoda no sunibek, muiyo bej janonge, muiyo shoktisali di. A baba hi jane de, iyanye manuj agon de. Baba hi jane de, senotte sigon guri rojiye. Mui babattun bej dangor ene nahi ba leader oi pacchonge. Majono, a bap ma hodayo no sunibek tara. Bhante soromon sogon no bajibak. Bego sorbosreshto bo creator bo tara dokke mon oide. Edokke ekkan ohongkar sabar oi jai de. Ei man morjoda gulot je poregoi balance-ot rage no parile monan. Tenga poije oishorjo suk bhugor gulot je poregoi monanore jodi somota guri rage no parile manuchor ugudo guri senit dare aro norogot poron doi di. Politician-e manuj kejibak, manuj kejibak, manuj kejibak, manuj kejibak. Norogot puribekkoi bina iye gurinei iye ole. E thik senne manujo dhon dolot power barinei bari, ei haja baj pure bara puribak, noi de sen oi, oi de sen noi guribak, moronar pore norogot puribekko. Bodhisotto ek somoy Banarasi ji sidu do Bodhisotto onekbar jonmo dharon gocche Banarasi sidu. Ek somoy Bodhisottottun jatissor gyan elode, sigon gurobottun jatissor gyan mane ago jonomo ghotonani hobor pana senore de jatissor gyan. Sigon guro, ei se Brahmadotto rajar iyegan asonan dinei di, sininye de sigon gurobo. A ei singhasonat do mui ekbar aro agedi ekbar raja oyo. Ei pholonare sasti do, dounare toda sibi do, somolonare edokke goro gotte gotte raja otte otte norogot pocche goi di. Hoi kolpo pore aro uddorone oi. Aro ek somoyot aro se Brahmadotto rajar se poone oi. Oma, mui jodi ekko hoda batta honge oi, more iye jodi susto sorire manuj jodi onge oi, more aro raja udo poribo. Ei singhasonanot udine udi mui hodobar norogot pocchongoi, pabo ham gocchonge bo raja one oi. Ohongkar bacche de mor. Te hi oye sigonottun dhurinei se gurobo hoda no hobo gurinei songkolpo gocche de, jatissor gyan elode Bodhisotto. Ei ye Bhogoban Buddho parami purotte sibere hoide Bodhisotto. Ei te hoda no hoide, bup solona di royede, hal solona di royede. Ei toi song, ja ok, sen lamba dela aro. Ei raja one oi manuj, political leader one oi, dangor manuj one oi, tenga poije bola one oi, ektal somriddhisali, ek hijek dile hajar manye mada longe theban, emba dor gore para powerful manuj. Ei dhoronor power-or khomotar nesa jokke sumibogoi manuchchore, monan jokke upekka gurinei balance guri rage no paribak, pabo ugure pap goron, pabo, e mui golle oye. Siyen. He haja baj pure para puribak, dhormore odhormo, odhormore dhormo. Osare sara mati no sare sa, sara tacchi no hoide. Jen sar, jen gojom, senore bojong guribak, jen bojong, senore gom hoi dibak manjore. Edokke guribak. Kormo pholo bipakko emon guri dhoregoi. O Buddho norogot puri pai edokke. Ei Bimbisar raja ek somoy raja onei oi. O, senne ohonkari dokke o jormeyede power se iyet. Te sei somoyot hon Buddho, Buddho bo nangan puri pellongoi, se Buddhotte ekko sotto baneyon de. Omuk Buddho, Buddho bo nangan puri pellong mui, hon ekko Buddhor sotto ai, jadi sotto, dhatu sotto, sot jeinei je manye bondona goron, Buddhore idot tulinei sroddha jagan, Buddhore pujo goron, ejan jiyani ami Buddho murti jadi pujo guri, sedokke guri pujo goron de. Phulor bichon ba ei dhoronor padi, ei dhoronor bijeye age, manye Buddho bondona guribekkoi, sot sotto bondona guribek, pujo guribek, dhyan guribekkoi. Sei amolot Bimbisar raja ek somoy raja elo, ohonkari. He Buddho Tuddho lagette ami ei idu norok, idu sorgo goronde de ek dagi manuj. Muiyo powerful, muiyo lungera Buddho. Eni hon si. Mui Buddho bu. Hono somoyot si pejalle nek jokke, obaj gotte mile jokke pejalle nek pebak. Hi guribo, tarona jontrona bhog goron. Siyong diyo jei no pan, se onek mile agon, pejalle nek pele. Hono ekkan iye somoyot sroddha jakke de, mileboi monan rage no pare. Siyong de je iye dogon ole hiyongot. Mot ke ai mot pagala boi age indi. "Hei, mui to Buddho bo." Hi siyong de pore loi de sidu. Edokke gurinei. "More salam gor, mui Buddho de, mui Bhogoban de," totte je mot goloj docche bade. Debai dokke bedom manuj. Edokke iye gurinei. Ei senne ohonkar somede, ogyan somede. Obaj gotte mile ole bojong nek pai. Obaj gotte morot ole bojong mok pai de. Jinghani ojokko logoi jai oye bolte santi no tai ar. Ei ago jonomor punyo phol lage mile ene gom nek panagi. Ago jonomor punyo phol lage morot ene gom mok pana. Dano phol magono phol lage nek mogone gom posaba pana. Hi, munuchchoro jinghani lab gurine guriyo dharmik ma bap pana punyo phol lagede, iye punyo phol lagede. Munuchchoro jinghani pene pei siloban bhikkhu sromon guru thaguror dega pana, Buddho dega pana, aro bhante sromonor dega pana, ago jonomor dano phol lage, jette prapto guri no pare. Ei Bimbisar rajar ohonkar sormi raja oneo. Hi Buddho Tuddho lagette, ei se lagette, amiyo parodorshi ei se gurinei. Sottobo pujo guribette je habor bije toyon, padi bije toyon, den guribette je bije toyon. Theng puji degoi de, hajor jodani bile puji degoi de. Hi lagette sini, theng pujibette sini edokke gurinei. E se ohongkare se iye kolpe kolpe onek prokar duk bhog gocche Bimbisar raja. Gautam Buddho amolot Mahadayogo dokke se emba ekko dayok oyegi. Mahadayok jodio do Onath Pindike theleyo, emba ekko raja do teyo ekko bor dayok do hiyong dan gocche, pottom biharan dan gocche. Sei dharmik rajabo Srotapotti margo phol lab gocche, tobuyo kormo pholan bhog guri jebe de. Ei ohongkar somede onok somoyot senne gurinei oggen somode somode parong gurinei guri bej holegoi, odor bara bej holegoi omohodo. Bej gorile manjore pare bilinei hoto kisu ohongkar somede pap gorile ei mengne guri agajo baj pore ekko somoye je. Hanile hijek karile durngule no junibi ar tui sokkene. Ei gaj dholle gajo jore kormo phol bari bichitro. He, imehi, imani bile romdanani, imani bile dosoni moddanani, ami jede bade buddhang pujemi. Bhoyonkor pabini. Pare biline bej no guriba o, Buddhore dega peyo, Bhante Sramanottun dhormo desona suno tumi. Oggenanore eto vitamin no do, eto pokta oi jegoi, pelang bei poregoi. O Bhogoban, kormo phol bhog guriba. Bhogoban Buddho pojjonto kormo phol bhog guribe de, 12gan bibak hor hone Buddho amologor. Hole lamba obo goi. Soyong Bhogoban Buddhor mada pire elo, hangel pire elo, Buddho ek borsa gom siyong hei no paide. Eto boro Samma Sambuddho oneyo, 45 borsattun ek borsa gome siyong hei no paide. Doro doro sallo sallo hogora batte pire. Hitte hobor hone Buddho. Ek somoy ekko pacchego Buddho pindu soronot jatte bili. Ekkore gombhir guri pindu soronot ja. Te bili ekkore bili iye se amolot oi Buddho onek jonomo age. Oggeni, ei ekko Debodotto pati ai social media-t ei se sa dogane dogane han sangadik guri abot jabot jempai honde hudukko manuj agonde. Soyong dan dhormo no goron manye golle obak edokke manuj ta. Ei sigune bili honde. Jokke manye pacchego Buddho pindu soronot jar, hoto manye dan dhormo goron, siyong dan gotton. Hei, ei alsigunore hi siyong dena? Hamodore fogir magana ana, ham nei horonye magana ana, boi thande igun ei. Bhat pet purile amene alsobakkoi, jum guribekkoi, ei se guribekkoi. Igunore sotte sotte bhat gom gom, bhat no dine do, horola horola bhat dena, sil dena, pattor dena, edokke gurinei oye de, edokke gurinei. Ekko pacchego Buddho trishna mukto, orohodottun ektal dangor, Samma Sambuddhottun sigon, pacchego Buddho onde. Emon bibak oi jeyegoi ei bani oporisuddho thagan, Bhogoban Buddho. Onek somoyot bado pora paide, onek somoyot uboj morede. Edokke guri Bhogoban Buddho oye. Buddho ne oi sara pittimigan tare salam guriye oyon. Ek borsa song hogora bhat hebeyede, babi sar. Hon ekkan iyettun sohorottun Buddhore je 45 borsa dingi je hoi borsabo puri pellongoi, siyot number agon, hon borsabo hudu hadeye Buddho. Ei se 45 borsattun ek borsa Buddhore sroddha pangori no nidi dayokkune ene ole pujo guribongoi gurinei Buddho pang loye. Jene je puriye pellon doi tara Buddhore pang gocchonde siyen. Monan ore nejeyede uguno. He Buddho hogora bhat heye je duk pebe ek borsa royede. Babi so Bhogoban Buddho dokke manye kormo phol bhog gore. Mod danani, ei se danani, rom danani. Sura mereye bile mod hana Buddho hoi je modtan ele edokke edokke guri gan gai aro edokke guri. Aro nagojol de hi hor mane? Ei pabi manye pabo ham gotte nagojol feel goronde. Bedok manjore ar bul manjor tin palu ojol honde ai, bulor tin palu ojol. O Buddho aro nagojol proud feel goronde social media. Tara viral no golle tara record goron, honna gore de inni dokke guri. O kormo phol dhoriba Bhogoban Buddho. Jinghanigan ittur ecche de yo balaye. Sokkun gom agon, nakkun gom agon, hanani gom age, guttegan gom age, sutte no ole. Kormo pholore bujibar moto khomota age tomattun. Kusol okusol bujibar moto khomota age. Dhormo odhormo bujibar moto khomota age. Mot ecche de sindo, bek beraccho mari no do andaj gurinei, borjon sujjon ringi sa pore, bhikkhu sromon siloban bekti ringi sa pore, guru thakur borjon sochchori bap ma ringi sa pore. Oggen sabar oi gele goi manye, kormo phol no doran, enne bibak obo hoide no guriba senne ham. Iyo jinghanigan ittur agede yo bala, dan dhormo goro, sil palo, ja haman te gurinei guri jittur pare. Ghor giritti palinei, aro jittur pare dan dhormo gurinei guri jinghanigan ekkore ittun bej aro jonme jonme sug oi para, iye oi para, senne ham gurinei jana. Bol agede sendoi, jur agede sendoi, tenga agede sendoi, power khomota agede sendoi. Bej parongottun parong no urana o, Bhogoban Buddho. Ja hok, tomar bekkunor suk ok, mongol ok, ecche je ami Buddho pujo dilong nuo bojorot, bek poran bolar suk ok. Dhormore je rokke gore, dhormoi tarare rokke gorok. Moge poi, po sabai, gore bare bekkun suge mongole thebatta. Kusol kormani tomar sob somoi monot puranot thedo. Gom kormo gurine guri jonme jonme sugi one oi porom suk nirban lab guri parida. Ami bekkune nirban lab guri parido. Ei kamonan gurinei mo hodagani bot dujei dilung.